بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хобалда жаниб яги хобалда тӀад къед баялъул хӀукмуялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана сардилъ хварав чи вукъизе карагьатаб гьечӀин абун, амма ХӀасанул Басрияс абураб жоялъул гӀаксалда гьес абулеб буго, карагьатаб бугин абун сардилъ чи вукъизе, къаде чи вукъизе хирияб бугин абун нехеца цӀалана сардилъ чи вукъиялдаса. Гьединго сунатаб бугин абун нехеца цӀалана гъоб хоб жиб борхизе рокьоялъул къадаралъ, гьединго гъоб хоб битӀизабизе рекъарабги бугин абун бегӀерабун теялдаса. Гьединго нехеца цӀалана хобалъул рагӀалда вугев чиясе сунатаб бугин абун, доб лахӀду кирбичаздалъун бугониги яги гамчӀаздалъун бугониги бахчун хадусан, жинца лъабго нухалъ кӀиябго хъат цӀураб ракь базе. Жинцаги абун тӀоцебесеб нухалъ балаго, «Мингьа халакънакум» абун, кӀиабил нухалъ балаго, жинцаги абун, «Ва фигьа нугӀидукум» абун, лъабабил нухалъ балаго, «Ва мингьа нухрижукум таратан ухра» абулеб аят цӀалун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, сунатаб бугин абун гӀурччинаб чамасдакӀалъул гӀаркьел хобалда тӀад лъезе аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъиналъе гӀоло. Гьелда борцун нехеца абуна, цо-цо гӀадамазул гӀадат бихьараб жо, доб махӀ берцинаб райхӀан абулеб хер хобалда тӀад рехун гӀадат бихьараб, гьебги гъолда борцун сунатаб бугин абун. Гъоб кӀиябго махӀ берцинаб гъоб райхӀан абураб херги, доб чамасдакӀалъул гӀаркьелги бакъвайилалда цебе гъоб хобалда тӀаса кӀиябго босизе хӀарамаб бугин абун. Щегорехи, дов хварав чиясе щолеб бутӀа, пайда, дос гъоб нахъе босиялдалъун борчӀизабулеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وكره بناء له أي للقبر أو عليه لصحة النهي عنه بلا حاجة كخوف نبش أو حفر سبع أو هدم سيل». Карагьатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, хобалда жаниб, ай ракьулъ жаниб, чиго вукъун рагӀалдасан мисалалъе босун, щибниги хӀажатги гьечӀогун къед базе карагьатаб бугила, яги хобалда тӀад къед базе карагьатаб бугила кьучӀаб куцалда гьелдаса нахъе чӀвайи бачӀун букӀиналъе гӀоло. Ай хӀажатги гьечӀогун, хобалда жаниб букӀа, хобалда тӀад букӀа, къед базе карагьатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нахъе чӀванила хобалда гач бахиялдасаги, гьединго хобалда тӀад къед баялдасаги, гьединго хобалда тӀад гӀодочӀиялдасаги, гьединго хобалда тӀад жо хъваялдасаги, гьединго хоб мерхьиялдасаги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нахъе чӀванила. Гьеле гьеб нагью, нахъе чӀвай букӀиналъе гӀоло хобалда жаниб букӀа, хобалда тӀад букӀа, къед базе карагьатаб бугила. Мисалалъе босун, хӀажат щибин абунани, нехеца абурабхи, хӀажатги гьечӀогун, хобалда тӀад букӀа, жаниб букӀа, къед базе карагьатаб бугин абун. ХӀажат гьеб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, хоб рагьиялде хӀинкъун вугонани, яги хоб гӀалхул хӀайваналъ буххилин абун хӀинкъун вугонани, яги ихалъ гъоб биххун инин хӀинкъун вугонанани, гьеб мехалъ карагьатаб букӀунарила хобалда жаниб яги тӀад къед базе. Гьединан щибниги хӀажатги гьечӀогун хобалда жаниб яги тӀад къед базе карагьатаб бугила. ومحل كراهة البناء إذا كان بملكه. Нехеца абуна хобалда тӀад букӀа яги хобалда жаниб букӀа, щибниги хӀажат гьечӀогун къед базе карагьатаб бугин абун. Гьанже гьеб карагьатаб букӀиналъул бакӀ бугила, карагьатаб букӀунила доб хобалда тӀад яги жаниб къед базе, гъос гъоб балеб бугонани живго бетӀергьанаб бакӀалда, живго бетӀергьанаб хабухал бугонани асул гьемахалъ, бананани гьемахалъ карагьатаб букӀунила. Амма живго бетӀергьанаб гьечӀонанани, гьелъул хӀукму нехеца гьабсагӀат цӀалила Аллагьас хъваматананани. فإن كان بناء نفس القبر بغير حاجة مما مر أو نحو قبة عليه بمسبلة. Цингин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб хоб къедалдалъун байи букӀа, гъоб хобалда тӀад къед байи букӀа, щибниги хӀажатги гьечӀогун нехеца рехсарал хӀажаталдасан, ай, хоб рагьилин абун хӀинкъи гьечӀогун, яги хоб гӀалхул хӀайваналъ бухъилин абун хӀинкъи гьечӀогун, яги ихалъ биххилин абун хоб хӀинкъи гьечӀогун, гьединал хӀажатги гьечӀогун, вакъфу абураб бакӀалда балеб бугонани гъоб хобалда жаниб къед яги хобалда тӀад къед, яги гъоб куполалда рехьараб жо, ай, гургинаб тӀох балеб бугонани хобалда тӀад, гьемахалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьеб нехее гьабсагӀат Зайнуддиница баян гьабизе буго, хӀарамаб бугин абун, гьединан вакъфу абураб бакӀалда, ай хабухал бугонани вакъфу абураб, гьагъаб бакӀалда, чи вукъараб бакӀалда сорун къед байи букӀа, жаниб къед байи букӀа, хӀарамаб бугин абун. وهي ما اعتاد أهل البلد الدفن فيها عرف أصلها ومسبلها أم لا، أو موقوفة حرم وهدم وجوبا. Нехеца абуна, вакъфу гьабураб хабухалда гъос гъоб хобалда жаниб къед балеб бугонани, щибниги хӀажат гьечӀогун, яги хобалда тӀад къед балеб бугонани, гьеб хӀарамаб бугин абун. Гьеб вакъфу абураб хабухал бугин абун баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб бугила цо шагьаралъул яги росуялъул агьлуялъул гӀадат бихьараб гьагъа бакӀалда гӀадамал рукъун, гъолъул ай хабухалъул аслу лъан букӀа, яги вакъфу абулев чи лъан вукӀа, яги вукӀунге, яги гъолъул аслу лъан букӀа букӀунге, гьеб бугила росуялъул, шагьаралъул агьлуялъул гьагъаб хабухалда гӀадамал рикъун гӀадат бихьараб жо кколила вакъфу абураб хабухал абураб жоялъул магӀна. Мисалалъе босун, гъолъул бетӀергьан вукӀанищ, хадусан гъос гъоб вакъфуйищ гьабураб хабухал, яги гъолъул бетӀергьан вукӀинчӀогун, бетӀергьанав чи гьечӀеб, ракӀищ гъоб букӀараб хабухал, цинги гӀадамазул гӀадат бихьараб гӀадамал рукъун. Гьединан лъан букӀа гъолъул аслу букӀунге, вакъфу абун бугищ, гьагъа бакӀалда хобалда жаниб яги хобалда тӀад къед абизе хӀарамаб бугила. Гьанже хӀарамаб бугеб мехалъ, гъоб къед биххилела тӀадаб букӀиналъул рахъалъанин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб хобалда жаниб бараб къед яги хобалда тӀад бараб къед, ай вакъфу абураб хабухалда жиб бугеб. Гьебмехалъ гъоб биххизе тӀадаб бугила, гьеб биххизеги тӀадаб букӀунила хӀакимасдайин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Жив-жив цояв вачӀун, жив лъикӀав лъугьун, гъос биххизе бегьуларила гъоб имамас яги хӀукму къотӀулев чияс гъоб биххизе тӀадаб букӀунила. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рекъараб бугила жив-жив цоясе жинца доб биххизе, ай гъоб вакъфу абураб хабухалда хобалда жаниб яги хобалда тӀад бараб къед биххизе жив-жив чиясе рекъараб бугила, фитна-пасалъи ккеялда хӀинкъи гьечӀонанани. Амма питна-пасалъи ккеялда хӀинкъи бугонани, бокьарав чияс вачӀинги вачӀун гъоб биххиялдалъун, гьебмехалъ имамасухъе гьеб хӀукму борхизе тӀадаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, Бужайрами абулеб тӀехьалдасан жиб босун. لأنه يتأبد بعد انمحاق الميت، ففيه تضييق على المسلمين بما لا غرض فيه. Щай гъоб хӀарамаб бугеб, гьединго гъоб бараб къед биххизеги тӀадаб бугебин абунани, хобалда жаниб жиб бараб, ай вакъфу абураб хобалда жаниб бараб, яги хобалда тӀад бараб, щегорелъи гъоб абадиялъго, ай дохарав чи турун тӀагӀун хадусанги гъоб гъоба кидабго букӀунеб букӀиналъе гӀоло биххизе тӀадаб бугела, гьединго гъоб къед базеги хӀарамаб бугела. Гъодинан къед баялдалъун бусурбабазе къварилъабиги гъоба букӀиналъе гӀологи, щибниги шаргӀияб гъараз-целги гьечӀогун, ай щибниги хӀажатги гьечӀогунлъидал гъос гъоба къед бала бугеб. Гьелъие хӀарамаб буго, биххизеги тӀадаб бугила. Ай, хварав чи тӀагӀун хадусан, полностью турун хадусан, гъова цо чи, цогидав чи вукъизе бегьулевлъидал, гьелъие ас гъоба къед баялдалъун гъолъ цинги бусурбабазе къварилъи гьабизе рес бугила. Гьелъие хӀарамаб бугила гъоб вакъфу гьабураб хабухалда, хобалда жаниб яги хобалда тӀад къед базе. تنبيه: وإذا هدم ترد الحجارة المخرجة إلى أهلها إن عرفوا أو يخلى بينهما. КантӀизарийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъол гамчӀал гъоб бараб къед жиб биххараб мехалъ, нехеца цӀаларабхьи, гъоб хӀарамаб бугеб мехалъ, гъоб хобалда жаниб къед базе яги хобал тӀад къед базе вакъфу гьабураб хобалда щибниги хӀажат гьечӀеб мехалъ, хӀажат гьечӀогун жиб бананани, гъоб биххизеги тӀадаб бугин абун, гьанже гъоб биххараб мехалъ, гъоб къедалда рукӀарал гамчӀал жал нахъе руссинарулела, гъораса рахъараб гъол ганчӀазул агьлуялъухъе гъол тӀаде руссинарулела, ай гъол ганчӀазул бетӀергьабазухъе гъол тӀаде руссинарулела. Гъол бетӀергьаби жал лъалел ругонани, яги гъозухъе тӀаде руссинаричӀогун, гъол ганчӀазда гьоркьобги, гъолъул бетӀергьабазда гьоркьобги гӀицӀабун телила. Ай, гьале нужер ганчӀал абун, бокьарабе нужеца гьелдайин абун, гъодинан гьабилила. وإلا فمال ضائع وحكمه معروف كما قاله بعض أصحابنا. Гьанже гъол риххараб ганчӀазул хобалда жаниса жал рахъарал, гъолъул бетӀергьаби жал лъалел гьечӀонани, гьеб бугела тӀагӀараб боцӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб тӀагӀараб боцӀиялъул хӀукмуги нехеда лъалеб жо бугела. Ай, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьелъул иш бусурбабазул боцӀи бугеб бакӀалде буссинабулела, гьеб бусурбабазул боцӀи бугеб бакӀал рукъ батананани. Гьанже бусурбабазул боцӀи бугеб рукъ батичӀонанани, гьеб букӀунила гьел ганчӀал лъикӀал бусурбабазе гъоз гъоб лъикӀаб рахъалде буссинеги гьабилин абун. Гьединан тӀагӀараб боцӀиялъул хӀукму букӀунила гъол ганчӀазул бетӀергьаби лъалел гьечӀонанани. Гьединан абунила ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул цоясин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай, гъол ганчӀазул гъоб къедги биххун жал къватӀир рахъарал гъолъул бетӀергьаби лъалел гьечӀонани, гъолъул хӀукму тӀагӀараб боцӀиялъул хӀукму букӀунин абунила ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс. وقال شيخنا الزمزمي: إذا بلي الميت وأعرض ورثته عن الحجارة جاز الدفن مع بقائها إذا جرت العادة بالإعراض عنها كما في السنابل. Нехер шайихас абунин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай Замзами абулев нехер шайихас абунила, дов хварав чи жив турараб мехалъ, тӀагӀараб мехалъ турун, цинги гъосул, ай хварав чиясул, жодоца ирс, наследство босулел чагӀиги жал руссараб мехалъ, гъов хварав чи вукъараб бакӀалда жаниб бугониги тӀад бан букӀарал, цинги къедалъул ганчӀазаса жидее гьел къваригӀунечӀин абун, гъол руссананани, гьеб мехалъ бегьулила, гъол ганчӀал гъора рукӀингун цадахъ, гъоб къед гъоба букӀингун цадахъ, чи гъова вукъизе, гъодинан вукъизе рес бугонани, ай гъов чи тӀагӀун ананани, турун тӀагӀун ун вугонани, гьагъа бакӀалда гъол ганчӀалги рукӀаго цогидав чи вукъизе бегьулила, гӀадат бихьун батанани гъодинан, жидее ганчӀал къваригӀунарин абун, гъо ганчӀазул бетӀергьаби жал гьелдаса руссиялдалъун гӀадат бихьун бугонани, Гъол цинги руссанани жедай гьел гамчӀал къварагӀун гьечӀин абун, гъол гамчӀал гъораги рукӀаго, хвабалъ вугев чи турун тӀагӀун ватанани, цогидав чи дова вукъизе бегьулела. Доб рокьалъул бижун хадусан ва бакӀарулел чагӀаца жедай къварагӀун гьечӀин абун, танахъа гъоб тӀор, гъорокь жаниб букӀунеб бижанхъа гъоб тӀор, гьагъал тӀоралдаса гӀадамал гъолъул бетӀергьаби руссараб мехалъ гъоб босе бегьулеб гӀадинан, гьединго гъол гъамчӀал гъораги рукӀаго цогидав чи вукъизе бегьулела, варисзаби гъов хварав чиясул ирс босулел чагӀи жедае гьел гамчӀал къварагӀунарин абун руссананани, дов хварав чи турун хадусан гъова цогидав чи вукъизе бегьулела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехь гьеб вакъфу гьабураб хобалда жаниб букӀа, тӀад букӀа, къед гьабиялдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, гӀелмуялда рекъон нехеца гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.